Plasma di hita salutna amanginang punguan lansia na hinaholongan di baga satuata Yesus Kristus. Adorang sotapuka PHD lansia di baga sasadarion taparade madirita martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku edeta nomor 640 ayat sada haholongan sian gijang. Martangyang mahita. Asini rohama dihamu dohot dame nasya debata amata, do nasyan anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang pungan lansia na hinaholongan, hata ni debata nagabe ojahan di bagasan sadarion manang pihadita, iman anianet sian pesalmen biduopat, mamuka masyan ayat sada sahat ro di ayat sia ujahau matuhita alai di bagasan bahasa Indonesia songono madido nisi untuk pemimpin biduan dengan permainan kecapi Mazmur Daud. Apabila aku berseru, jawablah aku, ya Allah yang membenarkan aku. Di dalam kesesakan Engkau memberi kelegaan kepadaku. Kasihanilah aku dan dengarkanlah doaku. Hai orang-orang, berapa lama lagi kemuliaanku dinodai? Berapa lama lagi kamu mencintai yang sia-sia dan mencari kebohongan? Ketahuilah bahwa Tuhan telah memilih baginya seorang yang dikasihinya. Tuhan mendengarkan apabila aku berseru kepadanya. Biarlah kamu marah tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Persembahkanlah korban yang benar dan percayalah kepada Tuhan. Banyak orang berkata, siapa yang akan memperlihatkan yang baik kepada kita? Biarlah cahaya wajahmu menyinari kami, ya Tuhan. Engkau telah memberikan sukacita kepadaku, lebih banyak daripada mereka ketika mereka kelimpahan gandum dan anggur. Dengan tenteram aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur. Sebab hanya Engkaulah ya Tuhan yang membiarkan aku diam dengan aman. Demikian firman Tuhan. Damang dainang nahina holongan di bagas atota Yesus Kristus, punguan lansia na adong di tonga-tonga ni huriata. Na parjolo nang dohonon ni turpukot tu hita, ima marhaposan tu Jahoba. Ia turpuhon manggobarhon. Ia turpuhon manggobarhon situasi pesalmen na tertindas yang sedang mengalami fitnahan atau tuduhan dari orang-orang yang memiliki kekuasaan,
yang memiliki jabatan, yang memiliki pangkat di tengah-tengah bangsa itu. Alani adong do perasaan yang tidak berdaya. Dang margo gobe pesalmeni, dang margo gobe nasida laho mangadopi akan amarhuaso. Nama bahen nasida gale jala gabe tahutan. Ketika dia merasa tidak berdaya, maka dia berseru, berdoa dengan suara yang terdengar kepada Tuhan, yang pada akhirnya Tuhan mendengar. Tuhan mendengar permintaan tolongnya, dan Tuhan akhirnya juga menolong dia yang meminta pertolongan kepadanya. Namangihu na indohono dison, paet dona ni alaman ni pemasmuron. Alai di bagasan na paeti, di bagasan na porsuhi ibana, laho mangadopi akaparukilon nai, disima di lehon debata habisuhon di pesalmenon, lahu mangadopi akan masa. Dia diberikan hikmat dengan apa yang terjadi di dalam kehidupannya. Dia memperingatkan musuh-musuhnya agar berhenti untuk melakukan fitnah. Karena Tuhan yang mengasihi akan mendengar seruan orang yang mau berseru kepadanya. Molotung pero tuhita amanginang pungalansia na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, moloro tuhita hata nasohata nasositong sian tonga-tonga ni parsaorata, sian tonga-tonga ni ngolu ni dongata, unang pitor hacit rohata, unang pitor galehita, unang gabe muru kita alani ih. Ale tapai ngok manasida asa di paso hata-hata nasohatai, hata-hata nasositongi. Ala ditangi hode batado, akan nama jou guarna, akan nama ngido pangurupion siat debata, ala dihaholongi debata hita. Suang songoni dipodai pesalmenodo hita marhite aka pengalaman ningoluna dang holan nama baen hata nasositongi di paingot alai tu hita pe tu akan aporsea pe na mengalami fitnahan dari orang-orang yang melakukan ketidakadilan atau ketidakbenaran. Dia menasehatkan mereka yang mengalami perlakuan yang sama dengannya, di mana di samping hata nasodenggani mabaen gabe magorgor ate-ate gabe neng muruk kita tu akka namangulahon hata nasositongi, ketika jiwa tersesak, jiwa tersakiti oleh sebab fitnah yang dilakukan oleh para musuh yang juga mengobarkan amarah di dalam hati. Karena itu pemazmur menyarankan ada 3 langkah praktis yang harus dikerjakan oleh setiap orang percaya yang mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Yang pertama, kalau kita menghadapi fitnahan, kalau kita sedang menghadapi kesesakan, ungkapkanlah pergumulan kita itu kepada Tuhan. Dang tujol mahita mangalu-alu, dang tujol mahita mangido pangurupion, alai tapasaha ma saluhut holsotai, saluhut nagabe parukilotai tu debata. Ala holad debatado naboi mangalehon haluaon sianasa hapor suhotai. Napaduahon neng dohonon ni parpesalmenon naing matoktong
tadok mauliate tu de bata. Tetaplah kita bersyukur kepada Tuhan dengan apa yang terjadi di dalam kehidupan kita. Danggabe muruk kita, danggabe marungut-hungut kita, danggabe galeh kita alanin akan masa, alai hot mahita lau madok mauliate tu de bata. Kalaupun kita harus mengalami penderitaan, kalau Tuhan izinkan itu terjadi, maka tetaplah kuat, tetaplah memiliki pengharapan dan tetaplah bersyukur kepada Tuhan. Ido na diigil ni turpuko. Na patoluhon tahapor siyai ma akan masa di tonga-tonga ni ngolutaon tu debata. Mari kita percayai seluruh persoalan dan pergumulan kehidupan kita kepada Tuhan. Tapasaha ma tu debata. Asa ibana na mangalehod dihita akan narikot, akan nauli di tonga-tonga di parguluta. Kita tidak bisa meminta yang terbaik dari tengah-tengah dunia ini. Kita tidak bisa meminta yang terbaik dari orang lain. Kita tidak bisa mempercayakan persoalan kehidupan kita kepada orang lain. Tetapi kita harus mempercayai seluruh persoalan dan pergumulan kita hanya kepada Tuhan. Punguan lansia na hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus songo dia do hita mangulaho na tolu langkah praktison. Agar kita dapat melakukan 3 langkah praktis ini dengan baik, maka firman Tuhan ini, maka pemazmur mengajak kita untuk mengingat kebaikan Tuhan. Taingok ma holong ni rohani debata, taingok ma burju ni rohani debata tu hita. Pardosa do hita alai di parateateho dongoluta, jala ditobus do hita marhite mudar ni anak na Tuhan Yesus Kristus na argai. Karena itu ingatlah kebaikan Tuhan. Ngagodang natajalo sia debata. Jala ido didok di ayat pitui. Banyak orang berkata, siapa yang akan memperlihatkan yang baik kepada kita? Biarlah cahaya wajahmu menyinari kami ya Tuhan. Engkau telah memberikan sukacita kepadaku lebih banyak daripada mereka ketika mereka kelimpahan gandum dan anggur. Ngadilehod debata akasilas niroha ditiki halak namangalehon akana sositong tuhita marhite akapasu-pasu tunasida alai marhite asiniroha ikolam tatadado asinirohai. Tuhan akan memberikan berkat kepada orang-orang yang benar dan juga orang-orang yang tidak benar. Alai adong do lasni rohani akan aporsea. Ima ditiki na dipasahat dirina tu debata jala diingot haburjon ni debata di bagasan ngoluna. Dengan mengingat kebaikan Tuhan, ternyata ini merupakan terapi yang efektif untuk keluar dari tekanan emosional. Berangkat dari kesesakan, Mazmur ini juga berakhir dalam tidur dengan aman. Molo tapasahat do tu debata jala taingo do nadenggan na pinasahat ni debata di bagasa ngoluta. Dang lu jahita mamikiri akan amasa. Dang lu jahita holan mangido tu debata. Kita tidak akan pernah terfokus lagi dengan persoalan, tetapi kita tetap mengingat begitu baiknya Tuhan yang sampai pada saat ini memberikan kekuatan, memberikan kehidupan, memberikan sukacita kepada kita. Terlumo bima dihita salhu na amang inang pungal lansia. Gok akanauli na denggan, gok haburjon di batana tajalo. Boy hita sahatu tikion mernida akka keluarga tak mernida akka poparata mernida sude akka iana kotai
alani asi do holong ni rohani de batadoi. Alani i wado tu hita nuaing mamereng akan amasaon. Apakah kita juga mengalami kejadian-kejadian yang sama seperti yang dialami oleh pemazmur, difitnah, ditekan, ditindas oleh orang-orang yang berkuasa, molo nunga heata alami ia manginang. Mari kita sekarang mengingat kembali kebaikan Tuhan, bahwa Tuhan tetap menyertai kehidupan kita. Wado hita nuaing, molo ditindas tertekan, olo dope hita muruk-muruk, olo dope ita batuduhon emosional ta, nagabe mabain jut ni roha, alani i pesal menor paingot tok kita. Kalaupun kita marah tapi jangan berbuat dosa. Karena itu mari kita kembalikan kepada Tuhan. Mari kita lakukan seperti yang dilakukan oleh pemazmur. Karena marah membuat luka hati semakin parah. Tetapi rasa syukur membuat hati akan semakin tetap bersyukur kepada Tuhan. Karena itu tetaplah bersyukur walaupun kita akan terus menghadapi tantangan dan penindasan dari orang-orang yang selalu membuat kekecewaan kepada kita. Pos maroha ni akka punguan lansia asa toktong mangolu gabe pasu-pasu ma di akka poparan jala boy mangaleopoda jala las di roha asa ima natabuan di bagasan ngoluta. Amin martang yang mahita. Moliate ma diho ali Tuhan. Ala asido holong ni roha menapai ngotok kami marhite barita naulimi di bagasan sadarion. Asa marhaposan tu debata sabing mahamele itu di bagasan ngolunamion. Molo tungpe di ay hamele Tuhan akka naso denggan nama bajut roha nama bain gabe tahutak kami dok alani akka namasa di tonga-tonga ni ngolunamion. Alai pos do rohanami diho ali Tuhan. Di parmudu-mudu hodo hami jala di lehoko do hami leton pasu-pasum asa toktong marlas ni roha terlumobi ma di sudep punguan lansia na di pasu-pasu hongo lunasida li Tuhan boy nasida makalasson salut nega di basam marhite perdalanan ngolunasida di hatuauna alani ali Tuhan bae ma las ni roha itu nasida jala bae manasida li Tuhan unang marungut-ungut unang ali Tuhan mura-mura sitik roha ale posdo rohanami sai di togu-togu hongo lunasida di hatuauna asima roha mali Tuhan lehon ma gogo habisuho pos ni roha do pasu-pasum asa gabe pasu-pasu ma nguluni natutuan namion marhite te anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangnya kami tuho amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasa tota Yesus Kristus tapuji ma tuhata marede mahita sia buku deta nomor 228 ayat 5 Yesus haposakku tapasaha ma peliata. Tapa ujung ma pehadeta rak mahita mangido detang yang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu,
Saya saut malomo ni roham di banua tongaon songona di banua ginjang. Leho matuhami sadariun hanguluan siapari. Sesa madosa nami songom panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo na punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling ni lelengna. Amin. Asini rohani tuata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata ama. Dot persaoran itu di porbadia ma. Nama dongani hamu saluhutna. Amin. Horas ma di hita salutna pungalan sia na hina holongan. Sai tuhatta mana mamasu-masu hita saluhutna. Sai hipas ma hita. Salam sehat masya kami. Horas ma di hita.